Kumsuk régam, kumríksudung Takamém Jurina Vlogs YouTube channel sopé. So guys, ngo silo gídak pothar pé. Ukum sokko gílenna gídak, nolum ukum dém ajjoko dekhai poye. A few moments later. Sé ukum talé pé gísangkunané koba dé. Sé bonna ngoluk ukum dé. Dekho dekhai panamé kamang émnampé. Odokké opan daggom sin aike ukum dém, appíngém dekhai suludak tani. Odokké sé tin sé bí, agotké purona ukum dé gai, amo ukum pé dungai. Prothom pé ang sutak do, so ukum so dungai. Gílenai lama bidung ba, podo sakap danger pol dubon kangka toka. Pothar gípé émna lenna dung, lotta sadagla. Gípíng yebo, bojak lagima bo. Ko gípíng le dekhai yeku. Arai gakuman. Me andam lengap gela. Sé ngoluk bai bulu nani bulu dora tíra sol dubo. Okkom dadun? Sa. Pothar pothar dok gídak bo. Aru bojak lagima bo gípíng yebo. Gípíng mul dekhai yeku. Gípítak bo arik dopé. Ada al gura dung. Sa dui dora sabang monu panam dé. Oke, ek dora, dui dora, tin dora. Tin dora lepanam dora tíl dora ko lebong sul dak bo. Kodam bum. Gípítobong amda leko jaga dopé. Esa baiye, elo yamé panamé, odokké ílé. Okkoi panamé, nati panamé dé, ngokké tani sé na, homot gai kol gíla. Yamé nati lenap kang. Kapé leporang? Lepo, lepo. Ayab lebila baksa kala. Nolu mamum pé local porok pastang ko baborun. Rokké video dada boy. Please nolu kapé katon video dém. Comment box do jonai bilang. Odokké aru anu aru video kolo ríksekung. Odokké video dém kapé katomílo like, comment, share, subscribe tamam. Please nolu mitpanyoka. Tatai.